Ablade abii, wɔsaa wɔba ekoŋŋ. Migbɛi ji Nii Ayi, Chorkor Youth TV. Ŋmɛnɛ wɔhiɛ Chorkor maŋ mli bɔle, wɔfee street interview. Aye blonya etsɛko, wɔbote afi hee kroko mli. Shi moŋ ŋmɛnɛ wɔmiitao wɔfee nɔ ko ŋɔɔmɔ kɛ shwɛmɔ kɛ ŋɔlɔ fioo. Wɔmiibi maŋbii akɛ, kɛji akɛɛ nɔ ko atsɛɔ lɛ Santa Claus, ni ji Father Christmas. Wɔmiitao wɔbi akɛ Santa Claus nɛɛ, ni ji Father Christmas nɛɛ, kɛji Ganyo ni lɛ, wɔle akɛ Santa Claus lɛ nibii ejaa, ejaa nibii, toffee kɛ whatever, that's what we know. Hewɔ wɔmiitao wɔbi akɛ kɛji Ganyo ni lɛ, ani mɛni ji nibii komɛi ni lɛ kɛ ni ebaafee mɛni, ebaaja? Hewɔ nyɛhaa wɔbia nɔ ni maŋbii lɛ yɔɔ kɛɛmɔ. Kɛji oklɛŋklɛŋ gbɛ nɛɛ, ole, kaaha ni ohiɛ kpa, no subscribe to this channel and be part of the family. Wɔkɛ promote Ga, Ga wiemɔ, Gabii, Ga-Dangme kɛ Ga wɔkusum ni ji wɔ culture. Hewɔ fatamɔ wɔhe and be part of this family. Atsɛɔ mi Philomena, mijɛ Chorkor Chemuenaa. Shout out to Chorkor Youth TV yɛ YouTube. Nyɛbɔa mɔdɛŋ nyɛkwɛa jɛmɛ. Loko kpakpa, loko fine. Naa Ola, mɛni ji ogbɛi? Hannah Ereke Ohenewaa Ozil. Naa wɔtsui. Happy New Year. Many happy returns. Afi oo, afi. Afi ni aya ni eba ni na wɔ eko. Kɛ wɔmiibi akɛ kɛji ole Father Christmas? Ofainɛ. Santa Claus. Ofainɛ. Aha, kɛji kɛ okwɛ kɛ Ganyo ni lɛ, ale akɛ eja nii, kɛ Ganyo ni eja nii lɛ, kɛ okwɛ mɛni kɛ mɛni ebaaja? Kɔmi kɛkɛ naa ni like ebaaja, because Gabii amɛsumɔɔ kɔmi kɛkɛ naa waa diɛŋtsɛ. Oyɛ sure? Ofainɛ, miyɛ sure. Ejaaa niyenii, ejaaa gift, nɔ ni tamɔ other things, ejaaa niyenii. Oh, kɛ mi, apart from other gifts ni ebaaja, mi, mina akɛ ebaaja Fanta, Pepsi kɛ Coke ebaaja. Okay, Ablade abii, lɛ hu nɔ ni ekɛɔ nɛ. Yeah. Oblanuu, mɛni ji ogbɛi? Fine, atsɛɔ mi. Oblanuu, efee akɛ eleee egbɛi. Oblanuu, mɛni ji ogbɛi? Fine, atsɛɔ mi Sami. Hey, Bla Sami. Yeah. Wɔmiifɔ̃ bo kɛba Chorkor TV. Fine. What am I saying? What am I saying? Oyiwaladɔŋŋ, okay. Oyiwaladɔŋŋ, okay. Oyiwaladɔŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ, yeah. Santa Claus. Fine. Atsɛɔ lɛ Father Christmas. Ofainɛ, mile lɛ. Te ole lɛ? Oh, eji mɔ ko ni kɛ eshɛ afi fɛɛ afi ni ji blonya, ebajaa nibii fioo, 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 ni wɔkɛshɛje wɔmii. Nibii komɛi tamɔ toys, omɔfɔ kɛ nibii, ni wɔkɛ wɔkomɛi kɛ wɔnanemɛi fɛɛ aja. Ona eko dã? Ofainɛ daabi, minako eko dã. Hewɔ kɛ okwɛ lɛ kɛ Father Christmas nɛɛ, kɛ Ganyo ni lɛ, kɛ eja nibii lɛ, kɛ okwɛ mɛni pɔtɛɛ ebaaja? Oh, kɛ mikwɛ, ebaanyɛ eja kɔmi kɛkɛ naa, banku, akpɛnɛ, mikɛɛ akpɛnɛ, mɛni? Akpɛnɛ, Ayigbe maŋ ni. Banku kɛkɛ naa, all that stuff. Oyiwaladɔŋŋ. Ataa Ola, ofainɛ mɛni oji ogbɛi? Ofainɛ atsɛɔ mi Simon. Simon. Ole papa lɛ ni atsɛɔ lɛ Santa Claus? Santa Claus, ofainɛ. Wɔtsɛɔ lɛ Father Christmas yɛ Ga. Father Christmas. Haa, bo ole lɛ jogbaŋŋ? To. Fioo. To ole lɛ oha tɛŋŋ? Mile akɛ Santa Claus, kɛ eshɛ Christmas be nɛɛ mli lɛ, ejaa nibii, ehaa mɛi gift kɛ nibii. Oji nɔ ni mikɛle lɛ. And ale nɔ eko ekɛ bo gift eko dã? Oh, ofainɛ daabi. Okay. Wɔmiibi akɛ kɛ okwɛ, nɛkɛ papa nɛɛ, kɛji eji Ganyo lɛ, mɛni pɔtɛɛ kɛ okwɛ ebaaja kɛ eba maŋ mli akɛ eja nii? Ei, Ganyo lɛ, ni afee Ganyo lɛ bɛ. Wɔ Gamɛi niyenii ni wɔsumɔɔ waa ji kɔmi kɛkɛ naa, no. Okwɛ kɔmi kɛkɛ naa nɔ ji nɔ ni aja wɔ. Apart from kɔmi kɛkɛ naa, mɛni eko kɛ okwɛ ebaanyɛ eja kɛha gbekɛbii lɛ hu? Gbekɛbii. Gbekɛbii lɛ biscuit kɛ nibii aja aha amɛ. Oh, okay. Hewɔ no nɔŋŋ ji nɔ ni ole. Nɔ ni mile akɛ ebaanyɛ eja aha. Okay, oyiwaladɔŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Okay, baa Ablade abii, wɔna oblayoo bibioo ko yɛ biɛ. Mɛni ji ogbɛi, oblayoo? Ofainɛ atsɛɔ mi Roberta Nketia. Nɛgbɛ oyɔɔ? Ofainɛ Chorkor Chemuenaa. Ole Father Christmas? Ofainɛ daabi. Ole, Shi mile Christmas. Ole Christmas? Yes. Ole Santa Claus? Ofainɛ, no. Onuko ehe dã? Ofainɛ, yes. Onuko ehe dã? Oleee mɔ ni wɔtsɛɔ lɛ Father Christmas lɛ, kɛ fɛɛ ni ajieɔ lɛ TV kɛ nii lɛ, ona lɛ dã? Ofainɛ, daabi, shi minu lɛ TV nɔ dã. Mɛni efeɔ? Ekɛɔ nibii. Lɛ ewoɔ gbekɛbii kɛ tamɔ eta shi lɛ. No. Okay. Hewɔ, kɛ okwɛ kɛ Father Christmas lɛ, kɛ okwɛ kɛ Ganyo ni, ni eba Chorkor, ni eja nii lɛ, mɛni osumɔɔ ni eja, aloo kɛ okwɛ, mɛni kɛ okwɛ ebaaja aha Chorkor gbekɛbii? Kɛ ebaaja biscuit, drinks, toffees. Mɛni drink lɛ kɛ, asaana loo Fanta loo malt? Ebaaja Ga beer drink lɛ, minyɛ. Mɛni ji Ga beer drink? Minyɛ kpa nɔ. Minyɛ kpa nɔ. Ta ŋmɛdaa. Ofainɛ. Kɛ mɛni ekoŋŋ? Kɛ enɛ, lale bibii bibii lɛ. Toys. Ɛhɛɛ, kɛ eta. Eta. Kɛha onukpai lɛ, omɔ, sack kɛ wuɔ, kɛ tin tomatoes kɛ fɔ. Bei komɛi ebaanyɛ etsi kɔmi. Ebaanyɛ etsi kɔmi. Amɛbaaya kɔmi kɛkɛ naa. Okay, all right. Fine, yoo. Okay, atsɛɔ mi Nii Ayi, mɛni ji ogbɛi? Atsɛɔ mi Dennis. Dennis. Dennis, mɛni ji oshia gbɛi? Atsɛɔ mi Bɔtiɛ. Bɔtiɛ. Aha. Tete. Ŋmɛnɛ duromɔ. Okay, ole papa lɛ ni atsɛɔ lɛ Santa Claus? Aloo Father Christmas? Yeah. Te ole lɛ oha tɛŋŋ? Mile lɛ akɛ, kɛ daa Christmas, kɛ fɛɛ, esaa he ni ebaa maŋ mli ni ekɛ mɛi bashara. Okay. Ebakɛɔ nibii. Okay. Hewɔ wɔmiibi akɛ, kɛ okwɛ kɛ Ganyo ni lɛ, bɛ Ganyo ji bo? Kɛ okwɛ Father Christmas lɛ kɛ Ganyo ni, ni eba Ga maŋ teŋ lɛ, kɛ okwɛ mɛni ji nibii komɛi ni okpaa gbɛ akɛ esa ni eja, aloo kɛ okwɛ ebaaja? Gamɛi nɛkɛ lɛ, mile kwraa. Oh, kɛ okwɛ mɛni kɛ eja ha Gamɛi, Gamɛi ahiɛ baasɔ, aloo amɛbaasumɔ? Ekolɛ nibii ni Gamɛi sumɔɔ, kɛ okwɛ. Ekolɛ kɛ eba wɔ nii mli, wɔsateŋ lɛ nii ni wɔyeɔ. Nɔ ko tamɔ. Oma, abele. Kɛ loo. Ɛhɛɛ, mɛni loo lɛ kɛ? Oh, ŋshɔnaa loo. Ŋshɔnaa loo. Aloo, ni efee Christmas, ebaanyɛ, kɛ blɔfo wo, kɛkɛ ebaja. Apart from that, kɛ okwɛ, kɛ gbekɛbii lɛ hu lɛ, ni ebaaja, mɛni ebaaha? Gbekɛbii lɛ, ebaanyɛ efee popcorn. Ekɛ abele lɛ fee popcorn. Bɛ Ga Mashi ko eba. Abele lɛ ekɛ fee popcorn. Ekɛ ja eha amɛ. Ni akpɔnɔ bɛ mli? Oh, no, ebaanyɛ eja no eha amɛ. Ebaanyɛ eja no eha amɛ. Okay, wɔmiida bo shi akɛ oba Chorkor Youth TV. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Bɛ Ablade bii, wɔkpa mli naa. Hewɔ, enɛ ji nɔ ko fioo ni wɔkɛfo wɔhe. Hewɔ, be kroko wɔbaaba ekoŋŋ kɛ nɔ ko ni yɛ very interesting. Hewɔ kɛji be ni yɔɔ, kɛji oklɛŋklɛŋ gbi nɛɛ, subscribe mɔ, ni o click like button lɛ, onu. Obaana mi ekoŋŋ. Bye bye. Tswa, ni omanye aba o.